Kirangnyané uratian majeng seniman pamekas sané sampun lingsir, napi malih risampuné sering sungkan banget kapariksa selang. Pelaku seni Madé Kartika ngaptiang mangda uratian majeng kasukertan seniman katincapang malih. Pelaku seni Madé Kartika maosang, sané mangkin nénten wénten malih uratian majeng para seniman sané sampun lingsir. Risampuné nénten malih prasida nyinahang kabisanipun ring widang seni. Akéh seniman sané tuara wiadin sering sungkan, nanging nénten wénten uratian sané kicén. Yadiastun kayaktianipun seniman punika sané nglimbakang saha nguripang seni budaya Bali saking riin. Sangkaning nénten wénten uratian majeng seniman sané sampun lingsir, majanten jagi mawasana kaon majeng para yowana, mawinan alit pisan pikedeh anak alit sajeroning nelebang seni budaya Bali. Antuk punika kabuatang konsep pengelolaan seni saking hulu kantos ka teben, mawinan disampuné lingsir para seniman taler ngamolihang uratian. Dari hulu ke hilir, para seniman yang sangat berjasa kepada pelestarian budaya kita ini mesti ada perhatian. Seperti apa? Ya, seperti perhatian terhadap kehidupan mereka, terutama di saat-saat penghujung kehidupan mereka ini, mestinya diperhatikan, supaya apa? Supaya anak-anak muda kita juga bersemangat terhadap menekuni seni budaya yang kita bangga-banggakan. Siosan ring pemerintah, swasta malarapan antuk dana CSR taler prasida ngwantu saha nyinahang uratianipun majeng para seniman sané sampun lingsir ring Bali. Santukan sampun ageng yasaipun majeng panglimbak seni budaya Bali. Supariyana miwah Bayudi Bali.